ahora respiro la que el año pasado yo estaba viniendo a la iglesia and when I came to church and you was in the other building you came to me and said you was in an accident and Gracias.
Some people think I'm crazy. Algunas personas piensan que estoy loco. But it's okay. Pero está bien. I have not sweated like this since last year. No he sudado así como hasta el año pasado. Brother Dante, I'm sorry. I'm sorry. By the way, I need to say something right now. Yes. I'm sorry, Padre. Perdóneme, Padre. Sí, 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 Dios te quiere darte un lavado de cerebro. Yes, God wants to brainwash you. Sí. Yes. Cuando Dios me dio, yo le doy gracias a Dios. Because He brainwashed me and He changed my life. To wash me up so I can be here today. Okay. It was coming to bind a lot.
vi con los ángeles de Dios ministrando, vi que esa cadena fue que fueron caídas. And I saw as the Lord was ministering, the chains being broken. Aquí hay que creer. We have to believe God. Por fe. By faith. Por fe es hay que creer a Dios. We have to believe God by faith. Por esta cosa, vamos a poder ver también si creemos en Dios. We can see more if we believe in God. If we were to continue, everybody saw something, todo el mundo vio algo. Everybody experienced something. Todo el que inventamos algo. But one thing I did know, the presence of God is real. Una cosa sí sé que la presencia de Dios es real. Y las muchachas han preparado un especial, creo, o no lo van a hacer ya. Una de lo que voy a preparar para las madres. Thank you.
if I don't put the grace on my shoulder, Father. I guess we as men, we want to have all the women to stand, right? The fathers, the mothers. So if we can have all the mothers, that's right. If mom's happy, everything's okay. So can we have all the mothers in this house today? All the mothers. Quiero sacar un regalo con todas las madres. Entonces,
us in this kingdom. Of all the brothers who have served us. Amen. Truly, te honramos. We honor you. We love you. Te amamos. But una cosa sí quiero hacer. I want to. Dios me da el privilegio. You want to translate that? Dios me ha dado el privilegio de tener tantas madres buenas en esta congregación. Todas ustedes son diferentes. Todas fueron creadas con un propósito. Todas han pasado por dificultades. Pero todavía están de pie. Todavía tenemos a la divina fiel con usted. Y Dios también me ha dado el privilegio de pastorear familia. Tengo tías aquí. Pero también tengo una madre. Que por la gracia del Señor. Me instruyó en su camino. Pero que esté aquí. Yo verdaderamente tengo que reconocer que en mi casa hay una madre que yo considero una superwoman. Esta mujer, este año ha sido difícil para nosotros. Ha tenido muchas dificultades. Pero especialmente en este mes. Especially in this month. Las últimas tres semanas. Son semanas fuertes. Pero mi esposa. My wife. Ha tomado una carga. Que no ha sido fácil. Pero lo ha hecho con toda la fuerza. Y si yo tuviera el dinero que tuviera presidente Obama, if I had Obama's money, y tenía los derechos y los privilegios de él, yo le aseguraría que ella tendría el mejor día. Rebecca, I honor you in front of all these men. Each and every one of them are great men. My mother's in the picture. But you have excelled. I think my kids cannot have. I thank you for doing with love, with compassion. And I think Sandra wanted to say something. No. You cheated that on me. But you, mi esposa baña cinco personas en casa. My wife bangs 5 people at home. Toritos. So, I love you. And you're a super mom. Thank you for the honor of the Lord. Thank you.
Follow me. I want to praise God. Yo quiero darle gracias a Dios. Because as I stand here, porque mientras estoy aquí, I see many faces, veo muchas caras, of moms that are in different seasons of their life. De madres que están en diferentes temporadas. Some of you I can say I've been there. Algunos de ustedes yo puedo decir he estado ahí. And some you have surpassed what I have gone through. Y han pasado de lo que yo he pasado. But one thing that I know, pero una cosa sí sé, is that a mother's heart, que el corazón de una madre, is a mother's heart, es un corazón de madre. And sometimes there are circumstances, y a veces hay circunstancias, that come between us and our children, que causan que nosotros pasemos entre nosotros y nuestros hijos. And I know mine are little. Y yo sé que los míos son pequeños. But I've experienced it with spiritual children. And I know a mother's heart hurts. Yo sé que el corazón de una madre duele. But no matter what the state of our children, pero no importando el estado de nuestros hijos, whether biological, aunque sean biológicos, children of our hearts, hijos de nuestro corazón, or children in the spirit, o hijos en el espíritu, it hurts when there's a separation. Duele cuando hay una separación. But may love. Pero hay amor. Quiero darte la gracia a todas for loving, por amar. When your children are unlovable, cuando tus hijos son tan inamables. See, I've experienced the love of a mom. Yo he experimentado el amor de una madre. When I was unlovable, cuando yo no era madre. And I know it. I see the hurt now that my mom experienced in that. Y yo vi el dolor que mi mamá vio en eso. So today I want to say thank you. Pero hoy te quiero dar gracias. Because when God placed the child in your womb, cuando Dios puso el hijo en tu vagina, or when God placed a child in your home, cuando Dios puso un niño en tu casa, there was a birthing process that took place. Hubo un nacimiento que sucedió. One was of the physical, uno fue del físico, and one was of the heart, y uno fue del corazón. And see, God placed that child there. Dios puso ese hijo ahí. It wasn't a stupid mistake. No fue un error. It wasn't anything that the world could cause. Y no fue nada que el mundo pudo causar. Because God is the one who opens. Porque Dios es aquel que abre. And He is the one who closes. Y él es aquel que cierra. No move. So no matter what way your child came into the earth, no importando cómo vino tu hijo en la tierra, God placed His glory inside of you. Dios puso su gloria dentro de ti. God placed His glory inside of you. Dios puso su gloria dentro de ti. And when that child was born, y cuando ese niño nació, and the first scream came out of their mouth, y el primer grito salió, it was the glory of God that filled the room. Era la gloria de Dios que llenó ese cuarto. It was the glory of God that filled the room. Fue la gloria de Dios que llenó ese cuarto. Now there might be some other things rising. Pueden ver otras cosas levantándose. As your child has grown older.